יעצט האלט מען דף ק"ז עמוד ב', איתמר, אפאר שורות פון אונטן, פיר שורות פון אונטן די לעצטע ווארט, איתמר המעלה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. נאך א מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש לגבי העלאה בחוץ, ארויפברענגען אינדרויסן. איתמר האבן געלערנט אין בית מדרש, המעלה, איינער וואס ברענגט ארויף פלייש אינדרויסן פון די בית המקדש, פון א בהמה וואס איז געווארן מוקדש פאר א קרבן, אבער ואין בו כזית, די פלייש אליינס האט נישט קיין שיעור כזית, פאר זיך אליינס, די chicken, די פלייש אליינס, נישט די chicken, אבער די פלייש אליינס האט נישט קיין כזית, נאר ועצם משלימו לכזית, דער גרויסע מארך ביין איז משלים פאר די שיעור כזית, דאס that איז דאס משלים די שיעור צו די כזית מ'זאל זיין חייב אדער נישט? רבי יוחנן אמר חייב ריש לקיש אמר פטור. די גמרא איז מסביר. רבי יוחנן אמר חייב, ק"ז עמוד ב' די bottom, רבי יוחנן אמר חייב ווייל חיבורי עולין כעולין דמי. זאכן וואס זענען connected צו א קרבן וואס מ'לייגט ארויף אויף די מזבח איז considered א חלק פון די זאכן ממילא even though אויב ס'וואלט געווארן separated איז נישטא קיין מצוה צוריק ארויפצולייגן די ביין אויפן מזבח, אבער ווילאנג ס'איז connected איז עס considered א חלק פון די פלייש, און ממילא גייט עס משלים זיין פאר די שיעור כזית. ריש לקיש אמר פטור, ווייל חיבורי עולין לאו כעולין דמי, ס'איז נישט considered א חלק פון די קרבן, ווייל אויב ס'וואלט געווארן צוטיילט וואלט עס נישט געדארפט ארויפלייגן, אויב אזוי קען עס נישט משלים זיין צו די שיעור. בעי רבא, האט רבא געפרעגט א שאלה, similar שאלה, המעלה ראש בן יונה, ק"ח עמוד א', איינער ברענגט ארויף די קאפ פון א יונה, in other words, מען האט מקריב געווען די קרבן, מען האט געשחט'ן די קרבן, די פייגל, און מען ברענגט ארויף, איינמאל מען מאכט מליקה איז די קאפ separated, so מען נעמט ארויף די קאפ separately און עס איינגעטונקען אין זאלץ, אבער די פייגל אליינס, די קאפ אליינס, שאין בו כזית, האט נישט קיין שיעור כזית, און מלח משלימו לכזית, די זאלץ איז וואס איז משלים די שיעור צו א כזית, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה? קען די זאלץ משלים זיין אדער נישט? אמר ליה רבא מפרזקיה לרב אשי, לאו היינו פלוגתיה דרבי יוחנן וריש לקיש, isn't this similar צו די פריערדיגע שאלה צום געהאט א מחלוקת צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש לגבי די ביין מיט די פלייש, טאמער עס קען משלים זיין אדער נישט? זאגט די גמרא ניין ס'איז זייער אנדערש און איך וועל דיר ווייזן אז אפילו לויט די פריערדיגע פסק און די פריערדיגע מחלוקת קען each פון זיי flip ן דא ביי די שאלה פון די קאפ מיט די זאלץ. תיבעי לרבי יוחנן ותיבעי לריש לקיש. תיבעי לרבי יוחנן וועט ער זאגן עד כאן לא קאמר רבי יוחנן התם אז די ביין איז זיך יא מצרף צו די שיעור, אלא עצם וואס איז ממש naturally און physically מחובר צו די פלייש, דמינא דבשרי it's part of this איז באשאפן געווארן צוזאמען, אבל מלח it's completely א different entity, דלאו מינא דבר יונה היא ס'האט נישט קיין שייכות מיט די פייגל, לא גייט רבי יוחנן נישט מודה זיין אז ס'גייט ווערן צוזאמען גערעכנט אזוי ווי איין שטיק. און די זעלבע וועג קען איך דיר זאגן אז ס'איז אנדערש ווייל תיבעי לריש לקיש, עד כאן לא קאמר ריש לקיש התם אז די ביין איז זיך נישט מצרף, אלא דאי פריש מינה לאו מצוה לאסוקי, אזוי ווי מ'זעט אז אויב ס'ווערט separated for whatever reason, די ביין קומט אראפ פון די, די פלייש קומט אראפ פון די ביין, דארף מען עס נישט ארויפלייגן אויף די מזבח די ביין. אבל הכא ביי די זאלץ, דאי פריש מצוה לאסוקי, ס'דא א מצוה ס'זאל זיין מיט זאלץ, רש"י זאגט נישט די זעלבע זאלץ, דארף זיין זאלץ אויף די פייגל, ווייל שטייט אין פסוק ולא תשבית מלח ברית ה' אלוקיך על כל קרבנך תקריב מלח, ממילא גייט מען עס anyway ארויפלייגן לא האט ריש לקיש נישט געזאגט אז די זאלץ זאל זיך נישט מצרף זיין צו די שיעור, או דילמא לא שנא אדער קען זיין אז נישט קיין נפקא מינה צו עס נישטא קיין נפקא מינה צווישן די צוויי זאכן, און whatever יעדע איינער האלט ביי די ביין גייט ער אויך האלטן ביי די זאלץ. אויב די זאלץ איז משלים די כזית אויך אדער? אויב ס'איז משלים צו די כזית יא. if די weight איז א לאמיר זאגן ס'איז א size פון א quarter, מיט די זאלץ איז דא א quarter, נעמסט עס אראפ איז נישטא קיין quarter, you wash it down איז נישטא קיין כזית. זאלץ איז א separate concept right? דאס איז איינע פון די וועגן פון די גמרא, דו האסט צוגעטראפן צו די גמרא correct. so די גמרא תיכף מיר בלייבט ביי די שאלה. אז די שפת אמת פרעגט אויף די לשון הגמרא דאי פריש מצוה לאסוקי אויב האט זיך די זאלץ אראפגעקומען פון די פלייש איז א מצוה עס צוריק צו לייגן. פרעגט ער אויב איז נישטא קיין כזית נאר בצירוף, קומט אויס ווען די זאלץ איז אראפגעפאלן איז נישטא קיין כזית. אויב ס'איז נישטא קיין כזית איז נישטא קיין שום מצוה עס מקטיר צו זיין. אויב אזוי דארף מען עס נישט צוריק לייגן, פארוואס זאגט די גמרא מצוה לחזור ולמלחו מען דארף עס נאכאמאל טון? האט א מהלך אבער since we're on the go we'll leave it with that, אבער די נאדווארנער רבי דער וואס איז אוועק אזוי בערך 15 יאר צוריק, 12 יאר צוריק, האט אמאל די גבאי געברענגט א קאווע, און אנשטאט צו אריינלייגן די קאווע, די קאווע צוקער האט ער אריינגעלייגט זאלץ. now, ער האט גארנישט responded, ער האט געטרינקען די קאווע און האט עס געענדיגט. האט יעדער פרעגן וויאזוי ווייסט מען די מעשה? איז דער גבאי וואס האט ארויסגענומען די קאווע געווען א גרויסער חסיד, איז גייט ער נעמען שיריים, ער איז טועם די שיריים און he jumped, פרעגט דער רבי וויאזוי האסטו דאס געקענט טרינקען? זאגט ער, איך ווייס, איך האב טועם געווען שיריים און איך האב געפילט. האט ער געזאגט אז איך האב נישט געוואלט פארשעמען יענעם, האב איך געשוויגן, אבער make sure ער ווערט נישט פארשעמט, מען רעדט וועגן זאלץ, האסט א מעשה וועגן זאלץ, אבער מען האט דערמאנט וועגן די ביין, עצם מינא דבשר, ס'דא א שמועס אין הלכות שבת, שבת קודש, די פיש איז דא ביינער, די original פיש, די natural פיש איז דאך דא ביינער. יעדער איינער ווייסט, די סדר אכילה איז, מ'דארף אראפנעמען די פיש, לאמיר עס רופן די פלייש פון די פיש, אראפ פון די ביין, ס'הייסט ס'זאל מותר צו עסן, ס'זאל זיין אוכל מתוך הפסולת. רייט, ס'דא דריי תנאים כדי מ'זאל קענען מאכן היתר'דיגע בורר אין שבת. number one, ס'זאל זיין אוכל מתוך פסולת. number two, ס'זאל זיין ביד, נישט דורך א כלי, רוב פוסקים האלטן א גאפל גראדע איז considered א continuation פון די האנט, that wouldn't be such a problem. number three, ס'דארף זיין מיד, right away, ממש סמוך לאכילה. now אין ביאור הלכה ברענגט ער אז בפרט אין סעודות גדולות איז דא וואס זענען מפריד די פלייש פון די ביינער פון די פלייש. לאמיר imagine די אמאליגע שמחות ווי יעדע שמחה האט געהאט די גאלדענע פיש אויפן טיש, די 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 ווי נישט sable, די גאלדענע פארטריקענטע וואס איז vacuum packed פון די supermarkets, די גרויסע פיש. וואס? וועלכעס? whatever, whatever איז, סאו ס'דא די גרויסע ביין, איז מען עובר, זאגט ער אז מען separate די ביינער פון די פיש. יא, אבער ס'קומט נישט אויס אזוי אז דו זאלסט מיט די ביין. עס קויפסט פילעט, okay, okay, okay. Okay, ביי די גרויסע סעודות איז געווען כמה ס'זאל זיין די ביינער, און מ'איז עובר אויפן איסור חטאת. האט די חפץ חיים ביטל, לאמיר זוכן א לימוד זכות. ברענגט ער א משל, די משל שרייבט אז אגוזים אין די ניס אין די שאלעכץ, ווי לאנג זיי זענען נאך connected איינער צום צווייטן אין די natural habitat, ס'איז אזוי ווי זיי זענען געוואקסן, הייסט עס נישט אזוי ווי אוכל לפסולת. ס'איז considered א שטיק אוכל, ווען דו separate סט עס, איז עס considered אזוי ווי א מתקן מאכל, און ממילא איז נישט considered בורר. ס'איז א גרויסע חידוש. דו מאכסט, כאילו דו שיילסט א עפל, correct, very good. אזוי דו שיילסט עפעס מתקן א מאכל, נעמסט אראפ די ביינער, ביסט פשוט, you are making די פירות ראוי צו עסן, ס'איז נישט קיין בורר. זאגט די ביאור הלכה די זעלבע זאך וועט זיין מיט פלייש און ביינער וואס קומען naturally צוזאמען, הייסט עס נישט אזוי ווי אוכל לפסולת נאר אזוי ווי איין package של אוכל וואס מען גייט עס מתקן זיין. זאגט ער אבער נאכאמאל דאס איז נאר א לימוד זכות, לכתחילה זאל מען זיכער טון according צו code separate ן די אוכל מתוך פסולת, אבער בלית ברירה קען מען דאס זיך פארלאזן אביסל אויף דעם, איך ווייס בדיעבד אפשר קען מען זיך פארלאזן אויף דעם. זאגט ער ווייטער ס'איז obviously אז דאס וועט נאר העלפן טאמער ס'איז ממש סמוך לסעודה, right? איינע פון די היתרים איז מיד, ממש סמוך לאכילה, נישט מ'זאל עס צוגרייטן פארדעם, לאמיר זאגן א אינגערמאן וואס מאכט א שלום זכר, ער גייט ארויס פון בית מדרש און אויפן פארדעם פאר ער גייט אהיים וויל ער אלעס זאל שוין זיין גרייט, וויל ער צוגרייטן שיילן די פרוכט, שיילן די ניסלעך, זיין גרייט ווען די עולם קומט צוריק, איז קרוב להיות חטאת ממש ווייל ס'איז נישט סמוך לסעודה. ער גייט דאך עסן די סעודה אינדערהיים פאר א שעה צייט at a minimum, ביז ער גייט צוריק קומען וועט זיין א שעה און א האלב, אויב אזוי איז נישטא קיין היתר לכאורה. נאר לכאורה היינטיגע צייטן קומען רוב זאכן וואס מען serve ט קומען לכאורה גרייט, ווייל עס פרעגן איינער פון ענקערע קינדער וויאזוי peanuts וואקסן, וועט קיינער נישט וויסן וויאזוי צו זאגן, קיינער גייט נישט וויסן וואס איז די שאלאכץ פון א peanut, ווער קען דען פארגעסן דער געשמאקע, דער קוועטש, דער קראך פון דער פיקל פון דער אגוזים, יא כ'הער, די מאנדלען מיט די chocolate, כ'הער, אבער ס'איז א ירידת הדורות, ס'איז זיכער אז זיי קענען נישט האבן דער קוועטש, זיי ווייסן אפילו נישט ווי ס'זעט אויס, נעבעך, וואס זאל מען זאגן, ווי קען מען האבן טענות אויף אזעלכע דורות? ווייטער אין די משנה איז געשטאנען רבי יוסי הגלילי אומר, שחט בפנים והעלה בחוץ, ער האט געשחט'ן די קרבן אינעווייניג, און האט עס ארויפגעברענגט אינדרויסן, ער האט עס מקטיר געווען אינדרויסן חוץ פון דעם בית המקדש. אדער שחט בחוץ, ער האט עס געשחט'ן אינדרויסן, והעלה בחוץ, ער האט עס מקטיר געווען אינדרויסן איז ער פטור. אויף די ערשטע איז ער געשטאנען חייב אגעין, עס איז געווען געשחט'ן אינעווייניג, ארויס מקטיר געווען אינדרויסן איז ער חייב, ער האט געשחט'ן אינדרויסן און מקטיר געווען אינדרויסן ביידע אינדרויסן, איז ער פטור, זאגט רבי יוסי פארוואס ווייל ער האט שוין מקטיר געווען א זאך וואס איז פסול, ער האט עס דאך געשחט'ן אינדרויסן א פסול זאך ממילא איז not a problem. האבן די חכמים געזאגט based אויף דיין שיטה אז איינמאל ס'איז אינדרויסן איז עס שוין פסול אויב אזוי איז מען נישט חייב, דער וואס שעכט אינעווייניג און ברענגט עס ארויס the second he walked out of the door פון די בית המקדש איז עס שוין געווארן פסול זאל ער נישט זיין חייב אויב ער האט עס מקטיר געווען. now אין די משנה זעהן מיר נישט וואס האט רבי יוסי געענטפערט צו די קשיא פון די חכמים. זאגט די גמרא איך האב א ברייתא וואס האבן צוויי תנאים צוויי מהלכים וואס ער האט געענטפערט. השיב רבי תחת רבי יוסי הגלילי, so רבי answered on behalf of רבי יוסי הגלילי. מה לשוחט בפנים ומה לבחוץ, וואס איז די דמיון בכלל צווישן איינער וואס שעכט א קרבן אינעווייניג איז מקטיר אינדרויסן, לאמיר געדענקען, שהיתה לו שעת הכושר, at a certain point פאר איז ארויסגעגאנגען איז ער געווען ראוי מ'זאל אים מקטיר זיין, ס'איז געשאכטן געווארן אינעווייניג, פארדעם האט די תורה מחייב געווען אויב דו האסט אים מקטיר געווען אינדרויסן. אבער תאמר בשוחט בחוץ ומה לבחוץ שלא היתה לו שעת הכושר, ער איז געווארן פסול די ערשטע סעקונד האסט געשאכטן פאר קיין שום סעקונד איז ער נישט געווען ראוי, אויב אזוי פארדעם איז ער פטור. א צווייטע תירוץ, השיב רבי אלעזר ברבי שמעון תחת רבי יוסי הגלילי, מה לשוחט וואס גלייכסטו צו צו שוחט בפנים ומה לבחוץ, שכן, אפילו נאכדעם ס'איז ארויסגעגאנגען ס'איז געווארן פסול אויב האט ער נישט געפאלגט, ער האט עובר געווען. קודש מקבלו, בדיעבד א קרבן וואס איז געווארן פסול דורך יוצא, איינמאל אם עלה לא ירד, מען האט צוריק ארויפגעלייגט אויף די בית המקדש אויף די מזבח גייט מען עס נישט אראפנעמען, so there's still a loophole דאס צו מאכן כשר, פארדעם האט די תורה מחייב געווען אויב ער איז מקטיר אינדרויסן, טאמער בשוחט בחוץ, וואס ער שעכט עס אינדרויסן און ער ברענגט עס ארויס אינדרויסן שאין קודש מקבלו, בדיעבד האסט עס אריינגענומען גייט מען עס דארפן אראפנעמען, פארדעם וועט מען זיין פטור. מאי בינייהו, וואס וועט אויסקומען א חילוק להלכה צווישן די צוויי וועגן? אמר זעירי שחיטת לילה איכא בינייהו, צוויי מהלכים, זעירי זאגט אז טאמער מ'עט שעכטן ביינאכט אינעווייניג און ער גייט עס ארויפברענגען אינדרויסן דא וועט זיין א חילוק, ווייל לויט רבי זאגט לויט רבי דער וואס ברענגט עס ארויף אינדרויסן איז זיין פטור, ווייל דער קרבן איז שוין געווען פסול פון בשעת'ן שעכטן, ער האט עס דאך געשאכטן ביינאכט, ס'האט קיינמאל נישט געהאט קיין שעת הכושר. אבער לויט רבי אלעזר ברבי שמעון איז די מהלך חייב, היות דער קרבן וואס איז פסול וואס מ'האט געשאכטן ביינאכט בדיעבד אויב עס איז ארויפגענומען גייט מען עס נישט אראפנעמען, אויב אזוי גייט ער זיין חייב. רבה אמר, א צווייטע חילוק וועט זיין, קבלה בכלי חול איכא בינייהו, אויב ער גייט מקבל זיין די בלוט פון די קרבן וואס מ'האט געשחט'ן אינעווייניג, אבער נישט מיט א certified כלי פון די בית המקדש, נאר מיט א private נעגל וואסער שיסל, עט זיין א הלכה צווישן די צוויי. לויט רבי גייט דער וואס איז מעלה, דער וואס גייט מעלה זיין גייט זיין פטור, היות דער קרבן איז פסול געווארן מיט יענע שעה, פארוואס? ווייל ס'קאם נישט געהאט קיין שעת הכושר, ס'איז אריין אין א פסול'ע כלי. לויט רבי אלעזר ברבי שמעון גייט דער מעלה, דער וואס גייט מעלה זיין דער קרבן גייט זיין חייב, היות דער קרבן בדיעבד אם עלה לא ירד, קומט אויס א רואידיגע קרבן וועט מען זיין חייב. שטאנען אין די משנה טמא שאכל בין קודש טמא בין קודש טהור. so א מענטש וואס איז אומריין און ער עסט סיי הייליגע פלייש וואס איז אומריין סיי הייליגע פלייש וואס איז ריין איז ער חייב. רבי יוסי זאגט א similar הלכה אזוי ווי די פריערדיגע חלק פון די משנה, רבי יוסי גייט זאגן א טמא וואס האט געגעסן טהור, ער עסט ריינע פלייש, ער גייט זיין חייב, ער האט מטמא געווען די פלייש. אבער א טמא שאכל טמא גייט זיין פטור, פארוואס ער האט געגעסן א דבר טמא קענסטו אים נישט מחייב זיין אויף דעם. האבן די חכמים געזאגט, אפילו א טמא וואס עסט טהור, די second ער touches his lips, אדער ער הייבט עס אויף מיט די הענט ווערט עס טמא right away. אויב אזוי איז נישט קיין ריכטיגע סברא וכו'. ווייל לכאורה שפיר קאמרי ליה רבנן רבי יוסי הגלילי, וואס גייט ער ענטפערן, לכאורה די second דו לייגסט עס ביים מויל איז עס שוין געווארן פסול. זאגט די גמרא אזוי, די reason פון די חכמים איז גע base ט, זיי האבן פארשטאנען אין שיטת רבי יוסי הגלילי, לשיטתו רבי יוסי הגלילי איז נישטא קיין איסור אכילת קדשים מטומאת הגוף נאר ביי ריינע פלייש, ממילא טענה'ן זיי אז אפילו פלייש וואס איז געווען ריין ווערט טמא ווען דער מענטש גייט עס גייט עס touch ן. זאגט רבא באמת רבי יוסי הגלילי האלט נישט אזוי, און לויט די פשט איז נישטא קיין טענה פון די חכמים צו רבי יוסי. אמר רבא, זאגט רבא אזוי, לאמיר עס אויסשמועסן אויף אידיש, איך מיין נאכדעם וועט עס גיין זייער גרינג אין די גמרא. רבא איז מסביר, יעדע שטיקעלע פלייש פון קדשים וואס איז געווען ריין at the time ווען דער מענטש איז געווארן טמא, איז חל אויף דעם א איסור כרת אויף דעם מענטש כלפי דער פלייש. again, די פלייש איז געווען ריין, ער איז טמא, ער touch ט דער פלייש, ער עסט עס, גייט זיין א איסור כרת. ס'גייט נישט זיין א חילוק אויב די פלייש איז געווארן טמא שפעטער, ווייל סוף כל סוף די מענטש איז געווארן טמא פאר די פלייש. דא איז נישטא קיין מחלוקת, everybody is gonna agree to that הלכה. ווען דען איז די מחלוקת? ווען ס'דא טמא'נע פלייש וואס איז געווארן טמא פאר די מענטש, די פלייש איז געווארן טמא פאר די מענטש איז געווארן טמא, קומט אויס די פלייש ס'האט שוין א self standing איסור פון פריער, ער איז שוין געווען טמא פון פריער, אבער די פלייש איז נישטא קיין איסור כרת, במזיד אפילו איז נישטא קיין איסור כרת, און נישט קיין שוגג בשוגג, נישט קיין חטאת בשוגג. פארוואס? ווייל די פלייש וואס איז טמא איז א much lower טומאה ווי א מענטש וואס איז טמא. אבער ווען די מענטש איז געווארן טמא, האלט רבי יוסי הגלילי, די טומאת הגוף וואס האט א איסור כרת, האט נישט קיין פלאץ ווי צו land ן אויף די פלייש, ס'איז שוין טמא פון פריער, אונז האבן א כלל, אין איסור חל על איסור, און since דאס איז שוין אסור, אויב אזוי קען נישט חל זיין די נייע איסור. די חכמים האלטן, טאמער איז דא איין שטיקעלע פלייש וואס איז געווארן טמא, ס'איז דא נאך 19 שטיקלעך פלייש וואס זענען נאך ריין, היות די טומאה גייט חל זיין אויף די 19 שטיקלעך, אויב אזוי גייט עס אויך חל זיין אויף די איינס וואס איז שוין טמא, די איסור גייט הייסן א איסור כולל, דאס even though בדרך כלל איז איין איסור חל על איסור, אבער א איסור די נייע איסור וואס include אויך אנדערע זאכן וואס זענען יעצט מותר און דארט גייט חל זיין די איסור גייט עס אויך חל זיין בחדא מחתא אפילו אויף די זאכן וואס זענען געווען טמא פון פריער. אמר רבא. יא, מ'רעדט דאך וועגן כרת, compared צו כרת איז נישט קיין, איז נישט אזא שטארקע איסור, סאך א שוואכער איסור. אמר רבא, כל היכא דנטמא, יעדע פלאץ ווי קודם איז די מענטש געווארן טמא טומאת הגוף, ואחר כך נטמא בשר, נאכדעם איז די פלייש די קדשים געווארן טמא, סיי אויב איז טמא געווארן דורך די מענטש וואס כאפט עס אן און סיי טאמער איז טמא געווארן דורך עפעס אנדערש, דכולי עלמא לא פליגי דחייב, סיי רבי יוסי הגלילי סיי די חכמים גייען מודה זיין, איז חייב אויף א חטאת אויף עסן די פלייש even though ער האט געגעסן די די בשר טמא. פארוואס שכן טומאת הגוף בכרת, די טומאה די תורה האט מחייב געווען בכרת, און בשעת די טמא'נע די מענטש איז געווארן טמא האט חל געווען די איסור, ס'גייט נישט אוועק יעצט אפילו ווען די פלייש איז געווארן טמא. כי פליגי ווען דען איז די מחלוקת? בשנטמא בשר קודם איז די פלייש געווארן טמא שכוח, ס'איז געווארן אסור באכילה אלס טומאת בשר, ואחר כך נטמא הגוף נאכדעם איז די מענטש געווארן טמא. אויף אזא אופן איז דא א א סברה צו זאגן ס'זאל נישט חל זיין די איסור אכילה בטומאת הגוף אויף די פלייש וואס איז שוין געווארן אסור באכילה פון פריער, ווייל די famous כלל אין איסור חל על איסור. וואס זענען די מחלוקת? די רבנן סברי אמרינן מיגו, now מיגו דא איז נישט די common regular וועג ווי זיי זאגן מיגו, it's like it's a borrowed לשון, די חכמים האלטן אין איסור חל על איסור, אז בדין וואלט מען געזאגט אין איסור חל על איסור, און מען זאגט מתוך, in other words ווען די צווייטע איסור גייט אסר'ן אנדערע זאכן וואס זענען נישט געווען אסור פריער, דאס הייסט א איסור כולל, גיי איך זאגן אז היות מען האט גע'אסר'ט די 19 זאכן גייט עס אויך אסר'ן number 20 וואס איז שוין געווען אסור פון פריער. און ממילא לשיטתם, ביי אונזער שמועס, היות ס'חל א איסור אכילה בטומאת הגוף אויף די ריינע קדשים וואס איז נאכנישט דא קיין איסור אויף דעם, גייט אויך חל זיין די איסור אויף די קדשים וואס זענען שוין טמא פון פריער. רבי יוסי הגלילי סבר לא אמרינן מיגו, מ'זאגט נישט די סברה ביי איין איסור חל על איסור לשיטתו אפילו די צווייטע איסור איז א איסור כולל, זאג איך נישט היות ס'איז חל די איסור אויף אנדערע זאכן זאל עס חל זיין אויף די ערשטע זאך אויך. און ממילא לשיטתו even though די איסור אכילת בטומאת הגוף איז א איסור כולל, קען עס נישט חל זיין אויף קדשים וואס זענען שוין טמא און זענען געווארן גע'אסר'ט פאר דער מענטש איז געווארן טמא, די קדשים גייען נישט ווערן אסור נאר וועגן אכילת קדשים בטומאת הבשר וואס דאס איז א איסור שאין בו חיוב חטאת. היות מ'האט אזוי מסביר געווען רבי יוסי הגלילי איז נישטא קיין טענה פון די חכמים אז א טמא וואס עסט די טהור זאל מטמא זיין די פלייש מיטן touch ן, היות אויף אזא אופן וואס דער מענטש איז געווען טמא פריער איזרבי יוסי הגלילי אויך מודה עס חייב אפילו אויף עסן די פלייש וואס איז געווארן טמא, ס'נישטא קיין מחלוקת. וואס קומט אויס פון דעם? פון רבא'ס ווערטער אז רבי יוסי הגלילי ווען ער זאגט טמא שאכל את הטמא איז פטור, קומט פון דעם וואס לשיטתו איז נישטא קיין איסור אכילה בטומאת הגוף חל אויף א איסור אכילת בשר טמא, even though די איסור אכילה בטומאת הגוף איז א איסור כולל און ס'איז נישט חל. פרעגט די גמרא רבי יוסי הגלילי nei דמיגו לא אמרינן, even though אונז ווייסט מען אז ער האלט נישט דעם מתוך סברה, אפילו ווען די צווייטע איסור איז א איסור כולל ווייל אין איסור חל על איסור, וואלט איך נאך אלץ געדארפט מחייב זיין דער וואס עסט עס, אפילו ביי א פאל ווי די פלייש איז געווארן טמא ערשט, ווייל תיתי טומאת הגוף, זאל קומען די איסור אכילת קדשים בטומאת הגוף, די חמירא וואס איז הארבער, פארוואס איז עס הארבער טומאת הגוף? ס'דא א איסור כרת, ותחיל על טומאת בשר, וואס איז נישט דא קיין כרת, וואס איז נאר א איסור לאו. און ווייל רבי יוסי הגלילי האלט נישט די איסור כולל איז נישט חל אויף א איסור וואס איז געווען פארדעם, דווקא ווען ביידע זענען אויף די זעלבע level, אבער די איסור כולל וואס לייגט צו א גרעסערע חומרא, א הארבערע איסור, איז רבי יוסי הגלילי אויך מודה אז די צווייטע איסור איז חל אויף די original איסור. Correct. היות עס גייט חל זיין אויף די 19 ריינע שטיקלעך פלייש גייט עס אויך חל זיין אויף די צוואנציגסטע שטיקל וואס האט שוין א איסור פון פריער ווייל ער איז שוין געווען טמא פון פריער. Even though ס'איז א שוואכערע טומאה. ס'איז שוין טמא, but ס'קען חל זיין די נייע טומאה. איז טומאת כולל, איסור כולל. Included on the house. יא, פאר דעם האט מען געמאכט א הקדמה, it's not the regular definition of מיגו, it's slightly different, but it's a borrowed לשון. אמר רב אשי, ווער זאגט, דו זאגסט אז די איסור כרת איז הארבער? ממאי דטומאת הגוף חמירא, ווער זאגט די פאל אז טומאת הגוף איז הארבער ווייל עס האט איסור כרת? דילמא דטומאת בשר חמירא, איך וועל דיך ווייזן עפעס וואס די פלייש האט הארבער ווי די מענטש. שכן אין לה טהרה במקווה, א פלייש וואס איז געווארן טמא קענסטו נישט טובל'ן אין די מקווה, קענסט עס נישט מטהר זיין, there's no way out, it's permanently טמא, מה שאין כן די מענטש קען זיך מטהר זיין אפאר טעג whenever it should be, פאר דעם האט רבי יוסי הגלילי געזאגט אז די איסור פון אכילת קדשים בטומאת הגוף איז נישט חל אויף די איסור אכילה בטומאת הבשר אפילו עס איז געווען פריער. Now לגבי איסור כולל, אונז האבן געלערנט even though בעצם וואלט נישט געדארפט חל זיין די איסור אויף די זאך, אבער היות ס'איז חל אויף אנדערע זאכן זאגט מען אז א package deal, ס'איז חל אויף אלעס. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט א בדרך מוסר אביסל, אז מ'זעט דא די כח פון רבים, אמאל זעט מען שטייען אפאר שיינע אידן אין א בית מדרש, קומט אריין א ראש ישיבה צו א רב, און יעדער איינער נעמט ארויס לכל הפחות א הונדערטער, יא ס'פאסט נישט צו געבן ווייניגער, און מ'גייט אים א הונדערטער, און פלוצלינג קומט אן א משולח, און געווענליך וואלט מען געגעבן, ווענדט זיך וועלכע בית מדרש, לאמיר נישט אריינגיין קיין נעמען, אדער א קוואדער, אדער א דאלער, ווענדט זיך ווי, און היות מ'האט די יעדער שטייט מיט די הונדערטער אין די האנט, מ'וועט געבן לכל הפחות א פינפער, ווייניגער פון דעם וועט נישט פאסן. וואס איז פשט? ער האט זיך אנגעהאנגען אויף דער גרויסע, און ממילא האט ער זיך, האט ער געהאט א עליה as well. די זעלבע זאך איז די מעלה פון דאווענען בציבור. א מענטש דאווענט אמאל אליינס, קען זיין ער איז פיין, אבער מ'גייט אים דן זיין, does he qualify מ'זאל מקבל זיין די תפילות אדער נישט? אבער ווען מ'דאווענט בציבור דורך מידת הכולל, מען include ט אים צוזאמען מיט יעדע איינער, even though ער איז נישט אויף אזא הויכע מדריגה, גייט מען עס אויך accept ן. איינער פון די גרויסע ליטווישע משגיחים אין ארץ ישראל האט געהייסן ר' מאיר חדש. ס'איז אבער בדרך כלל ווי די ראש ישיבות זיצן, זיצט מען אויבן אן, מיט די שטענדערס, facing די עולם, אבער ביי די ימים הנוראים ביי די הייליגע טעג בחודש אלול, פלעגט ער זיך אויסדרייען די שטענדער זיך אוועקזעצן צוזאמען מיט יעדע איינער, בתוך עמי אנכי יושבת, ס'קומט צו דאווענען, כ'וויל זיך מיטכאפן מיט די זכותים פון אנדערע מענטשן, די תפילה זאל נתקבל ווערן ברחמים ורצון. היות אונז זעמיר שוין יא אין יענע יארן, יא, שוין, כדברים כאלה. Okay. משנה גייט זאגן נאך אפאר פרטי דינים ביי די איסור שחיטה און העלאה בחוץ. קודם גייט ער זאגן, משנה זאגן צוויי זאכן וואס זיי זענען גלייך און זאכן וואס זיי זענען נישט גלייך. So חומר ביי שחיטה מיט ביי עליה, ס'איז דא א חומרא ביי שחיטה החוץ איבער העלאה בחוץ, in other words א איסור that applies ביי שחיטה החוץ that does not apply ביי העלאה בחוץ. און די זעלבע זאך פארקערט, איבער עליה און איבער שחיטה, ס'דא א חומרא ביי די עליה אינדרויסן, וואס איז נישטא ביי שחיטה אינדרויסן, און די משנה איז מסביר, חומרא בשחיטה, שהשוחט להדיוט, אז איינער שעכט א קרבן מיטן חשבון אז מיין חבר זאל עס עסן, חייב גייט ער זיין חייב אלס שחיטה חוץ, אבער והמעלה להדיוט איז פטור, דער וואס זאגט אז ער איז מקטיר לשם זיין חבר גייט זיין פטור. דאס הייסט ער איז נישט חייב אויפן ארויפברענגען אינדרויסן, ער גייט זיין חייב לערנט רשי א פלא פון א זאך אויף עבודה זרה. עס איז מקטיר פאר זיין חבר, האט עס א דין אזוי ווי עבודה זרה, און נפקא מינה גייט זיין אז אויב איז ער געווען א מזיד אין די איסור עבודה זרה און א שוגג אויף די איסור העלאה בחוץ, גייט ער נישט ברענגען קיין קרבן חטאת, ער גייט זיין חייב כרת אדער סקילה פאר די עבודה זרה, אבער נישט קיין נישט קיין חייב חטאת. So עס קומט אויס לויט רשי, יעדע איינער וואס איז מעלה להדיוט, זאגט רשי איז basically considered אזוי ווי ער האט געדינט עבודה זרה. תוספות עמוד ב' פרעגט א גרויסע קשיא, ווי זעהן מיר, ס'מוז נישט זיין אז כ'מיין לשם עבודה זרה, ער האט געוואלט לכבוד זיין חבר. גייסט מיר זאגן אזוי ווי טאמער זאגסט אז שחיטה און מקטיר זיין מיינט automatically עבודה זרה, דאמאלס גייט השתחוויה זיך ביקן אויך זיין considered אזוי ווי דעם. לאמיר קוקן אין די לעצטע דריי פרשות וויפיל מאל שטייט אין די תורה וישתחו וישתחוו זיי האבן זיך געביקט, די וואך אין די פרשה וישתחו ישראל על ראש המיטה, רשי לערנט תעלה בעידנאי סגיד ליה כלפי יוסף הצדיק, יוסף איז געווען א קעניג האט ער זיך געביקט, דאס הייסט עבודה זרה, פארוואס איז דאס עבודה זרה? ס'איז א כבוד זאך, ס'מיינט נישט דווקא עבודה זרה. נאר ס'איז דא א famous ווארט פון די גרא, ס'איז ידוע, די גמרא זאגט אז די מעלה פון ביקור חולים ביי א בן גילו, איז ס'נעמט אוועק איינס פון א זעכציגסטל פון די קרענק. עס איז מרומז אין די פסוק ויאמר יוסף, הנה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה. דיין טאטע איז קראנק. פארוואס דווקא יוסף? ווייל יוסף איז געווען דער בן גילו פון יעקב, ממילא כל מה שאירע ליעקב אירע ליוסף, און האט ער געוואלט נעמען א זעכציגסטל, הנה איז בגימטריא 60, איז ער געגאנגען נעמען זיין זעכציגסטל, הנה אביך חולה איז געגאנגען נעמען די זעכציגסטל. יוסף איז אנגעקומען צו יעקב שטייט וישתחו ישראל על ראש המיטה, ס'איז גימטריא המיטה, מ ט איז 49, היי היי איז 59, ער האט אוועקגענומען ווען יוסף איז געקומען האט ער צוגענומען א זעכציגסטל ס'איז געבליבן 59 out of 60. וואס אמאל אנגעקומען א רב צו א גרויסע גביר, ער האט געוואלט מזכה זיין מיט עפעס א special מצוה, זאגט דער גביר, obviously דער רב זאל לעבן איז נישט פון דער שטאט, ווייל דא ווייסט יעדער איינער אז מען געבט נישט ארויס קיין פיאלע, קיין פרוטה אחת, דא געבט מען גארנישט ארויס, שלמה קען די מעשה, איך ווייס, איך ווייס, אבער דער גביר געבט גארנישט ארויס. זאגט ער, אמת איך בין נישט פון דא, אבער היות איך האב געהערט ווי קארג דו ביסט, האב איך געוואלט אנשטאט צו טון א, דו זאלסט טון א חסד מיט מיר, מיר געבן געלט, האב איך געוואלט טון א חסד פאר דיר. מאכט אויף דער גביר צוויי אויגן, וואסערע חסד? זאגט ער, ביקור חולים. זאגט ער, דער גביר, איך פיל מיך זייער גוט, איך ווייס נישט וואס דו רעדסט וועגן. זאגט דער רב, דו גלייבסט נישט אין די מאמר פון שלמה המלך? שלמה המלך זאגט אין קהלת, יש רעה חולי עושר שמור לבעליו לרעותו, אז א עושר קמצן איז basically א חולה נפש, ער איז א קראנקע מענטש, ממילא בין איך געקומען מבקר חולה זיין. זאגט ער, גוט, גוט, פיין, ס'איז א גוטע פשט, אבער טאמער ווילסט מקיים זיין די מצוה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, גיי צו די hospital down the block, נישט קום צו מיר דורך פשעטלעך מיר העלפן, איך האב א פשוט פשט, קענסט גיין אריין אין hospital צו מבקר חולה זיין. זאגט דער רב, איך האב א special ענין מבקר חולה צו זיין ביי דיר, נישט אין די hospital. זאגט ער, ווי, so tell me more. זאגט ער, ניין, טאמער דו ווילסט וויסן וועסטו דארפן באצאלן. ער איז געווארן נייגעריג, אפגעמאכט א פרייז און ער גייט אים געגעבן די געלט. זאגט דער רב, זאגט דער רב אזא חשבון, כ'גיי אריינגיין אין די hospital, כ'וועל נעמען א זעכציגסטל, לאמיר רעדן איידעלערהייט, כ'וועל ארויסקומען מיט א זעכציגסטל פון א קאפ ווייטאג, א זעכציגסטל פון א בויך ווייטאג, כ'גיי ארויס פון דיר אויף 60 מיליאן דאלער, סך הכל ארויסגיין מיט איין מיליאן דאלער, נישט געפערליך, I can deal with that, ס'איז מיר כדאי, ממילא בין איך געקומען צו דיר אנשטאטס גיין אין די hospital. כ'נעם אסאך ווייניגער, די פאטש איז געקומען אסאך שנעלער. Okay, חומר בעליה, ס'איז דא א הארבקייט מער ביי די עליות, אז שניים שאחזו בסכין ושחטו, צוויי מענטשן האלטן צוזאמען די שוחט מעסער זיי שעכטן, פטורים זענען זיי פטור. אחזו באבר והעלו, זיי ברענגען ארויף צוזאמען א שטיקעלע פלייש אויפן מזבח, חייבים גייען זיי זיין חייב. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט א זאך, א חידוש, רבי דוד שמואל didn't know how to chew it, אבער אז רב אלישיב האט גע'פסק'נט אז אזוי ווי ס'איז דא ביי הלכות שבת שניים שעשו זאלן זיין פטור, די זעלבע זאך איז לגבי א דבר מצוה. לאמיר זאגן ס'איז דא דריי, ס'איז דא א כהן, ס'איז דא איין לוי, ברור, איך האב געמאכט א הקדמה, you gotta give me a chance. אזוי אז טאמער ס'איז דא א כהן און ס'איז דא צוויי לוויים, יעדער וויל וואשן די הענט, יעדער וויל וואשן דער כהן די הענט, שניים ש שניים שעשי, טראכט לאמיר עס טון צוזאמען, מען ארבעט צוזאמען בשלום, לויט זאגט רב אזוי זאגט רבי סטעפאנסקי בשם רב אלישיב, זיי האבן נישט מקיים געווען די מצוה, אויב ס'קען דיך פטר'ן צוזאמען, זאל דיך פטר'ן די מצוה פון לגבי הלכות שבת, אויב אזוי זאלסטו נישט מקיים זיין די מצוה צוזאמען. רבי חיים קנייבסקי זאגט ער, again I'm quoting רב סטעפאנסקי, רבי חיים קנייבסקי זאגט, זיי האבן מקיים געווען each one a half a מצוה. אבער רבי דוד שפירא האט געפרעגט, מען זעט אזויפיל דבר מצוה, אה, דער וואס האט נאר געוואלט טון, דער וואס האט געהאט א חלק דערין, באקומט עס שכר כנגד כולם, עוזב תעזוב עמו, עוזב תעזוב עמו מיינט דו טוסט די גאנצע זאך. חוץ אויב דו קענסט נישט טון אליינס. אויב דו קענסט נישט טון די גאנצע זאך, אויב דו קענסט נישט טון די גאנצע זאך אליינס דארפסטו האבן צוויי מענטשן וועסטו באקומען די שכר. איז עס considered די זעלבע זאך פאר שבת, מ'וועט באלד שמועסן לגבי הלכות שבת, טאמער קען מען עס נישט טון אליינס, מ'מוז האבן צוויי, איז דאס די דרך, גייט מען זיין, גייען ביידע זיין חייב. אויב דו קענסט עס טון אליינס און האסט עס געטון מיט צוויי מענטשן איז דא א פטור. האט ער געזאגט א חידוש, כ'האב געמאכט א הקדמה צו א חידוש, I'm sorry for waking everybody up, I know it's controversial that's why we said it, but שוין, האסט א homework. Okay. It is common, sure, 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 מ'טוט צוזאמען. אויב איז זיין עסטער נישט chance האבן גייסטו נעמען באקומען שכר, טאמער קענסטו אהיים גיין פילן גוט, איך האב געטון נאך א מצוה. איך האב געדאווענט, מאך מיר זיכער אז מ'גיסט אים אן די פיס. ער איז אליין. נאר איין מענטש גיסט איין מאל? No. No. 15 people in בארא פארק. דארף זיך רייסן אריינצוגיין. Okay. ביי דיר גייט מען גאלאשן, okay? Okay. העלה וחזר והעלה, ער האט ארויפגעברענגט די קרבן אינדרויסן בשוגג, און נאכדעם האט ער אויסגעפונען that he did something wrong. וחזר, ער האט פארגעסן, והעלה האט ארויפגעברענגט די זעלבע בהמה נאכאמאל, און מען האט אים נאכאמאל געזאגט ער האט געטון א עבירה. וחזר האט נאכאמאל פארגעסן, והעלה די זעלבע בהמה ארויפגעברענגט נאכאמאל, חייב על כל עליה, פאר יעדע מאל separately גייט ער זיין חייב, דברי ר' שמעון, אזוי האלט ר' שמעון. רש"י איז מסביר, אויב איז ער ארויפגעגאנגען בהעלם אחד, דעמאלס איז די דין אז יעדע איינער וואס יעדע מאל ער האט עובר געווען אפילו עטליכע עבירות גייט ער נאר זיין חייב איינס. לערנט רש"י דא, ער האט פארגעסן, ער האט זיך דערמאנט, מען האט אים מעורר געווען, ער האט פארגעסן נאכאמאל, excuse me, ממילא איז עס separate עבירות. אזוי האלט ר' שמעון. רבי יוסי אומר אינו חייב אלא אחת, די גמרא וועט מסביר זיין פארוואס טאקע האלט רבי יוסי מ'איז נאר חייב איינס. זאגט די משנה ווייטער ואינו חייב עד שיעלה לראש המזבח, דווקא פארן מזבח וואס איז געבויט געווארן פאר דעם און ער זאל מקריב זיין די קרבן אויף דעם מזבח. און די רש"י לערנט אז דאס איז, די רמב"ם לערנט אז דאס איז א המשך פון רבי יוסי, רבי יוסי האט יעצט געזאגט אינו חייב אלא אחת, לייגט ער צו ואינו חייב עד שיעלה לראש המזבח זאל עס ארויפלייגן אויפן מזבח. שמעון אומר אפילו העלה על הסלע או על האבן חייב גייט אויך זיין חייב, אפילו אויב עס איז נישט געווען אויף א official מזבח, עס איז געווען אויף א שטיין אדער אויף א אנדערע סארט שטיין, א ציר און א אבן, איינס איז naturally connected to the ground, און איינס איז ארויפגעלייגט אויף די ground, ס'איז נישט connected, אבער either way האלט רבי שמעון אז עס וועט אויך זיין חייב. so די משנה איז געשטאנען דער וואס שעכט א הדיוט להדיוט איז חייב אפילו דער וואס איז מעלה להדיוט, אבער דער וואס איז מעלה להדיוט גייט זיין פטור. פרעגט גמרא מאי שנא המעלה להדיוט איז פטור, פארוואס זאגסטו דארט איז ער פטור וואס הייסט נישט אזוי ווי יעצט מעלה געווען אינדרויסן, דכתיב וואס שטייט אין פסוק ואל פתח אוהל מועד לא יביאנו לעשות אותו לה', איז משמע ווען ער טוט עס לה', ער האט געטון everything according to code, בשחוט ממילא דא האט עס געטון אינדרויסן איז ער האט נישט געטון לה' גייט ער נישט זיין חייב. אבער לכאורה בשחיטה נמי הא כתיב שטייט אויך בשחיטה חוץ ואל פתח אוהל מועד לא יביאו להקריב קרבן לה' איז משמע ער טוט עס לשם השם, אויב אזוי וואלט געדארפט זיין די הלכה אז אפילו דער שוחט להדיוט זאל אויך זיין פטור. און שאני התם לגבי שחיטה חוץ איז אנדערש דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק איש איש ס'איז משמע אז עס קומט מרבה זיין דער מענטש וואס האט געשחטן לשם א צווייטע מענטש לשם איש, פרעגט גמרא גבי העלאה נמי כתיב איש איש, און אויב אזוי וואלסטו אויך געדארפט זאגן אז איש שמעלה לאיש זאל אויך זיין חייב, זאגט די גמרא איך דארף האבן די לימוד ווייל מיבעי ליה לשניים שהעלו באבר חייבין, די איש איש קומט מיר לאזן זאגן אז לגבי העלאה אז צוויי מענטשן וואס האבן ארויפגעברענגט צוזאמען איין אבר גייט מען אויך זיין חייב און ממילא קען איך נישט ארויסלערנען פון דא אז די המעלה להדיוט זאל זיין חייב. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי הכא נמי מיבעי ליה לגבי שחיטה חוץ דארף איך אויך האבן די איש איש צו זאגן לשניים שאחזו בסכין, צוויי מענטשן וואס האלטן צוזאמען די מעסער ושחטו זיי האבן געשחטן שחייבין זאלן זאלן זיין חייב, ווי קענסטו ארויסלערנען אז מ'האט געטון לשם איש זאל מען זיין חייב? זאגט די גמרא שאני התם, ס'דארט איז אנדערש לגבי שחיטה, איך קען נישט זאגן אז שניים שאחזו בסכין זאל זיין חייב, דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק לגבי שחיטה חוץ ההוא, ס'איז משמע ער איז נאר חייב ביי איין מענטש אחד ולא שניים, ההוא, ער, דווקא ער, איינער האט געשחטן נישט צוויי. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי גבי העלאה נמי הא כתיב, שטייט אויך ונכרת האיש ההוא מעמיו, זאל עס אויך זיין דווקא איינס און נישט צוויי, צוויי וואס האבן סכין זאלן זיין פטור, זאגט די גמרא מיבעי ליה די ההוא איז נישט איבריג איך דארף עס האבן די ההוא וואס שטייט לגבי העלאה, למעוטי ממעט צו זיין פון די איסור כרת אויף העלאה בחוץ, שוגג, וואס האט זיך by mistake אליינס טועה געווען, אנוס, something happened, ומותר איינער וואס א אנדערע מענטש האט אים געצווינגען. אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען פון דא אז ער איז נישט חייב נאר טאמער האט עס אליינס מחריב געווען. פרעגט מר' יוחאי אויב אזוי הכא נמי לגבי שחיטה מיבעי ליה למעוטי דארף איך האבן די ממעט צו זיין פון די איסור כרת אנוס שוגג ומותר אויב אזוי האסטו נישט קיין מקור צו פטר'ן צוויי מענטשן וואס האבן געשחט'ן צוזאמען, זאגט די גמרא תרי ההוא כתיב שטייט צוויי מאל דארט אין פסוק די ווארט ההוא, שטייט דם יחשב לאיש ההוא דם שפך ונכרת האיש ההוא מקרב עמו, אויב אזוי האסטו צוויי לימודים, איז איינס קומט ממעט זיין צוויי וואס האבן געשחט'ן צוזאמען און איינס ממעט זיין די אנוס שוגג ומותר. so ס'איז קלאר געווארן די מקור צו די חילוק צווישן שחיטה להדיוט און העלאה להדיוט, לגבי שחיטה שטייט איש איש וואס זאגט אז די שוחט להדיוט איז חייב, לגבי העלאה שטייט דארף איך האבן די לימוד אז שניים שהעלו חייבים ממילא גיי איך ארויסלערנען פון די ווארט להשם אז דער מעלה להדיוט איז פטור דווקא למעלה להשם גייט זיין חייב. פרעגט די גמרא ואלא אויב אזוי אונז לערנען מיר ארויס פון די איש איש אז לשוחט להדיוט איז חייב, לשם וואס שטייט ביי שחיטה חוץ למה לי וואס דארפסטו עס האבן? זאגט די גמרא להוציא קומט אים ממעט זיין שעיר המשתלח פאר די עזאזל פון די כללים וואס שטייען דא אין די פרשה אז דער וואס שעכט אינדרויסן איז נישט חייב אויף דעם ווייל ס'שטייט להשם דווקא קרבנות זענען qualified און ראוי נתקרב צו ווערן פארן אייבערשטן דאס האט די תורה מחייב געווען אויב האסט געשחט'ן אינדרויסן דער שעיר המשתלח that wasn't meant to be שחט'ן לשם השם anyway גייסטו נישט זיין חייב אויב האסט געשחט'ן אינדרויסן. ווייל לגבי די פטור מ'האט דא פריער גערעדט וועגן די שניים שעשו אז זיי זאלן זיין פטור ס'איז דאס איז דווקא ווען each פון זיי קען עס טון אליינס, דאס הייסט זה יכול וזה יכול רופט עס אן די גמרא, יעדער קען עס טון אליינס, האסט געטון מיט צוויי מענטשן דעמאלטס ביסטו פטור. און די גמרא זאגט דא אז לגבי שחיטה חוץ אז ביידע גייען זיין פטור, לגבי די העלאה גייען זיי חייב, מ'לערנט עס ארויס פון די ריבוי פון איש איש. יעצט ווען צוויי מענטשן טוען א איסור צוזאמען, לאמיר זאגן הוצאה בשבת, ווען ביידע דארפן האבן each other, in other words קענסט נישט ארויסשלעפן א safe אליינס, מוזט האבן נאך איינער, גייען ביידע זיין חייב, ווייל דאס איז די דרך, די רעגולער וועג וויאזוי מ'טוט עס. ס'דא א נידון אין די פוסקים, ווען צוויי מענטשן טוען א ס'פטור, יא, ביי זה יכול וזה יכול, איז that considered אז געטוען א עבירה אדער ס'איז like nothing ever happened? ווילן זיי זאגן אז מ'זאל קענען מיקל זיין, even though בדרך כלל אמירה לעכו"ם איז א שבות, אבער זאג צוויי גוים צוזאמען מאך אויף די light switch, היות each פון זיי קען עס טוען אליינס, קען זיין ס'זאל זיין מותר, אויב דו זאגסט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם טאמער שניים שעשו איז נישט אפילו קיין איסור, זאל מען עס מעגן טון, אבער רוב דינגען זיך אויף דעם. שבות לשבות קענסטו עס רופן לצורך מצוה. יא, ס'איז similar, so אסאך דינגען זיך אויף דעם אז even though עס איז נישט מחיוב אבער ס'איז נאך אלץ א איסור תורה און מ'זאל נישט מיקל זיין. געשטאנען ווייטער אין די משנה, חומר בהעלאה, צוויי וואס האבן אנגעכאפט א מעסער און געשאכטן זענען פטור, זיי האבן אנגעכאפט צוויי א שטיקעלע פלייש און ארויפגעברענגט אינדרויסן גייען זיי זיין חייב. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, איש איש וואס שטייט לגבי העלאה, מה תלמוד לומר, וואס פעלט אויס צו איש איש, לרבות שניים שאחזו באבר זיי האבן אנגעכאפט א שטיקעלע פלייש והעלו זיי האבן עס ארויפגעברענגט, שחייבים מ'גייט זיין חייב, שיכול ס'וואלט געווען א סברה צו זאגן ולא דין הוא, איך קען דיר מאכן א קל וחומר פונקט פארקערט. ומה השוחט דער וואס שעכט אינדרויסן ס'איז א גאר א הארבע איסור, ווייל שחט, אויב איז געשחט'ן להדיוט, אויב ער שעכט די קרבן לשם זיין חבר, שחייב גייט ער זיין חייב כרת. און מיט דעם אלעם האט מען ארויסגעלערנט אז שניים שאחזו בסכין ושחטו, צוויי וואס האבן עס געטון צוזאמען זענען פטורין. אויב אזוי המעלה, דער וואס ברענגט עס ארויף פון דרויסן, וואס איז א much lighter איסור, ווייל אויב איז עס ארויפגעברענגט להדיוט איז שפטור איז א פטור, איז אינו דין זאל דען נישט זיין די דין אז שניים שאחזו, צוויי וואס האבן ארויפגעברענגט די שטיקעלע פלייש פון דרויסן פטורין זאלן זיין פטור? תלמוד לומר שטייט אין פסוק איש איש כ'בין מרבה אז אפילו צוויי וואס האבן עס ארויפגעברענגט גייען זיין חייב דברי ר' שמעון. רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט שטייט לגבי העלאת חוץ ההיא די ווארט ההיא דווקא אחד וואס האט ארויפגעברענגט איז חייב אבער ולא שניים צוויי וואס האבן עס נישט צוזאמען וועלן זיין פטור. אם כן מה תלמוד לומר איש איש ביי די פרשה פון העלאת חוץ די פסוק קומט דאך נישט דא צו זאגן ס'איז נישט געשטאנען דא פאר גארנישט נאר וואס דען פארוואס שטייט עס ווייל דיברו תורה כלשון בני אדם אזוי רעדן מענטשן יעדע איינער everybody every single body יא יעדע איינער איש איש יעדע איינער. ר' שמעון, האי ההיא מיבעי ליה למעוטי שוגג אנוס ומותר. ר' יוסי, ווי גייט ער ארויסלערנען די פטור? ער לערנט עס פון די תורה האט געקענט שרייבן מיהי, די תורה האט געשריבן ההיא, די איבריגע היי איז ממעט שוגג אנוס ומותר. ר' שמעון, האי ההיא לא דרש ער האט נישט מקבל געווען די לימוד, ער האט נישט געוואוסט פון די לימוד ממילא האט ער נישט געהאלטן אזוי ווי ער. געשטאנען די ברייתא לויט ר' יוסי גיי איך נישט דרש'נען די איש איש אז צוויי וואס האבן ארויפגעברענגט זענען חי ווייל איך קען זאגן דיברה תורה כלשון בני אדם. פרעגט די גמרא ור' יוסי, לויט ר' יוסי, מיט די היי איש איש, היות די דאפלטע לשון איש איש וואס שטייט לגבי העלאה איז וועגן דברה תורה כלשון בני אדם, אויב אזוי ההיא וואס שטייט לגבי שחיטה איש איש, נמי דברה תורה כלשון בני אדם, זאל איך אויך זאגן דאס איז די רעגולער וועג ווי אזוי מען רעדט, ואלא השוחט להדיוט מנא ליה דחייב, דו האסט ארויסלערנט פון איש איש, אבער אויב דאס איז לשון בני אדם, וויאזוי קענסטו עס ארויסלערנען? ס'איז נפקא ליה לערנט עס ארויס פון דאס שטייט ביי שחיטה דם יחשב לאיש ההיא דם שפך, ואפילו השוחט לאיש לאיש צו א מענטש גייט ער אויך זיין חייב. און דא האסטו נאך א מחלוקת צווישן רבי יוסי און רבי שמעון, ביי צוויי וואס האבן ארויפגעברענגט איברים אינדרויסן, לויט רבי שמעון גייט מען זיין חייב, לויט רבי יוסי גייט מען זיין פטור. בפירוש האבן מיר נאר געהאט צוויי מחלוקת'ן אין די משנה, אבער לויט די גמרא קומט אויס נאך דא א דריטע מחלוקת as well. העלו וחזה והעלו וחזה והעלו איז ער חייב אויף יעדע עליה, דברי ר' שמעון. ר' יוסי זאגט ניין, ער איז נאר חייב איינס. אמר ריש לקיש, מחלוקת צווישן ר' שמעון און ר' יוסי זאל מען איז חייב אויף יעדע עליה אדער נאר איינס, רעדט זיך בארבעה וחמישה איברים ווען מען נעמט ארויף עס מקריב פיר אדער פינף איברים פון די זעלבע בהמה. דמאי סבר רבי יוסי האלט כי כתיב ווען ס'שטייט אין פסוק לעשות אותו אים שלימות'דיגהייט דווקא על השלם הוא חייב ואינו חייב על החסר דו ברענגסט ארויף א partial בהמה ביסטו נישט חייב א כל בהמה כתיב מ'רעדט ס'זאל זיין שלימות די גאנצע די גאנצע בהמה נו אז די פסוק לערנט אונז דווקא אויף ארויפברענגען די בהמה אינגאנצן איז ער חייב ער איז נישט חייב אויף ארויפברענגען איין אבר ממילא אויב מ'ברענגט ארויף פיר פינף איברים איז דאס נישט די וועג וויאזוי מ'ברענגט איינס נישט קיין איין העלאה גייט ער נאר זיין חייב ס'איז נאר איין העלאה, ממילא גייט ער נאר זיין חייב איין קרבן חטאת. נאכאמאל? I guess as much that's possible. שלימות, שלימות מיינט whatever מ'דארף ברענגען אויף די מזבח, but every piece. מ'קען האבן געברענגט די קאפ separately, אבער אלע parts פון די body, חוץ פון די garbage וואס מ'האט ארויסגענומען, האט מען ארויף, האט געסקינט די בהמה אויך. whatever מ'האט געדארפט ארויפברענגען האט מען ארויפגעברענגט. מ'האט צעשניטן, אבער מ'זאל אלעס ארויפברענגען, נישט פיר פינף שטיקלעך אויף אמאל. ומר סבר רב שמעון האלט, א כל אבר ואבר כתיב לעשות אותו מיינט א שלימות'דיגע אבר, אבל אבר אחד even though עס איז צוטיילט אויף עטליכע שטיקלעך דברי הכל אינו חייב אלא אחת, אויב נעמסט די קאפ און צוטיילסט עס אויף פיר, ס'איז איין אבר, גייט יעדע איינער מודה זיין גייסט נאר זיין חייב איין קרבן. קומט אויס לויט ריש לקיש די פשט פון די מחלוקת איז, וואס מיינט די ווארט שלם? לויט רבי יוסי מיינט עס א בהמה שלימה, לויט ר' שמעון מיינט עס א אבר שלם א גאנצע אבר. רבי יוחנן אמר, די מחלוקת צווישן רבי שמעון און רבי יוסי איז, טאמער מ'איז חייב אויף איין העלאה אדער עטליכע העלאות, איין חטאת אדער עטליכע חטאות, באבר אחד, מ'רעדט וועגן איין אבר. יעדע איינער איז מודה אז מ'ברענגט ארויף א אבר איז considered אזוי ווי ער האט ארויפגעברענגט, אז איינער ברענגט ארויף א חלק פון א אבר, איז האט ארויפגעברענגט א דבר חסר מ'וועט נישט זיין חייב. אבער דמר סבר, רבי שמעון האלט, מקטרי פנים, די קרבנות וואס מ'האט גע'שחט'ן אינעווענדיג, זענען ראוי מ'זאל עס מקטיר זיין אינעווענדיג, even though שחסרו, יעצט האט מען עס צוטיילט והעלו בחוץ, מ'האט עס ארויפגעברענגט אינדרויסן חייב גייט עס זיין חייב. ווען די תורה האט געלערנט איז נישט חייב אויף ארויפברענגען א חסר, איז דאס נאר ביי קרבנות, נאר ביי קרבנות וואס מ'האט גע'שחט'ן אינדרויסן אבער זענען געווען ראוי נאר צו שעכטן אינדרויסן מקטרי חוץ, דאס הייסט עס איז קיינמאל נישט געווען קיין chance עס מקטיר צו זיין אינעווייניג, אונז האבן שוין געלערנט אז אויבן אפילו א חלק פון די אבר, אבר שפקקו, right, ס'איז אראפגעשפרינגען פון די מזבח, דארף מען עס צוריק לייגן, דווקא אינדרויסן איז דא דער דין אז מען דארף עס נישט צוריק לייגן, און איינער וואס ברענגט ארויף עטליכע חלקים פון א אבר פון מקטרי פנים איז חייב אויף יעדע חלק. ומר סבר רבי יוסי גייט האלטן אז אפילו ביי מקטרי פנים קרבנות זענען געווען ראוי מקריב צו זיין אינעווייניג, אויב האט געפעלט א חלק פון די אבר פון דער קרבן און עס ארויפגעברענגט אינדרויסן פטור גייט ער זיין פטור. ממילא אז איינער ברענגט ארויף עטליכע חלקים פון איין אבר even though דער אבר איז מקטרי פנים גייט ער נאר זיין חייב איין קרבן חטאת. אבער בארבעה וחמישה איברים ביי פיר פינף איברים דברי הכל חייב על כל אבר ואבר ווייל יעדע אבר איז א שלימות'דיגע אבר. קומט אויס לויט רבי יוחנן איז יעדע איינער מודה אז די ווארט שלם מיינט א אבר שלם. אויב האסט ארויפגעברענגט עטליכע איברים לויט יעדע איינער גייט ער זיין חייב אויף יעדע אבר separately. ווען דען איז די מחלוקת? לגבי א אבר וואס איז געווען ראוי פאר אינעווייניג, טאמער דארט איז אויך דא די דין די mandatory דווקא אבר שלם לויט ר' שמעון, ניין, לויט ר' יוסי, יא. ופליגא דעולא איז דא א דריטע מהלך, רבי יוחנן'ס פשט קומט אויס אז ער דינגט זיך מיט עולא, דאמר עולא, עולא האט געזאגט, הכל מודים, סיי רבי שמעון סיי רבי יוסי זענען מודים במקטרי פנים, אז די זאך וואס מען האט מקטיר געווען וואס מען דארף מקטיר זיין אינעווייניג שחסרו וואס האט געפעלט א שטיקל והעלו בחוץ, מען האט עס מקטיר געווען אינדרויסן שחייב ער גייט זיין חייב, יעדער איינער איז מודה בפנים, נישט דא די דין די mandatory ס'זאל זיין שלם, מען איז חייב אפילו אויף א האלבע אבר as well. לא נחלקו ווען דען די מחלוקת רבי שמעון און רבי יוסי, אלא במקטרי חוץ, שחסרו וואס ס'פעלט א שטיקעלע פון די אבר והעלו בחוץ מען האט עס ארויפגעברענגט דארט אינדרויסן. דמר סבר רבי יוסי האלט פטור איז פטור ווייל לשיטתו לעשות אותו לערנט ס'איז נישטא קיין חיוב אויף ארויפברענגען א חסר'דיגע אבר, ומר סבר רבי שמעון האלט even though ס'איז א אבר חסר חייב איז ער חייב אויף די העלאה ווייל ס'שטייט לעשות אותו און נישט ממעט נאר טאמער ס'איז ווייניגער ווי א כזית קומט אויס לויט עולא לויט ר' שמעון, שלם מיינט א שיעור שלם, א כזית, די מינימום פון קענען מקטיר זיין. קומט אויס האבן געהאט דריי פירושים, דריי פשטים אין די ווארט שלם, בהמה שלימה, אבר שלם, און כזית שלם. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אמר עולא עולא האט געזאגט הכל מודים יעדער איינער איז מודה במקטרי חוץ שחסרו והעלו בחוץ ס'האט געפעלט א שטיקל און מ'האט עס ארויפגעברענגט אינדרויסן שהוא פטור איז פטור פאר עס ארויפברענגען, די תורה לערנט מ'איז נישט חייב דווקא אויף העלאת שלם און נישט אויף א חסר. לא נחלקו ווען דען די מחלוקת אלא במקטרי פנים שחסרו והעלו בחוץ, ס'האט געפעלט ס'איז געווען מ'האט עס געשחט'ן אינעווייניג און מ'האט עס מקטיר געווען אינדרויסן ס'פעלט א שטיקל דמר סבר רבי יוסי האלט פטור איז פטור ווייל לשיטתו אפילו מקטרי פנים האט די תורה נאר מחייב געווען אויף א שלימות'דיגע חלק ומר סבר רבי שמעון האלט חייב וועט זיין חייב ווייל לשיטתו מקטרי פנים איז חייב אפילו טאמער ס'האט געפעלט א שטיקל זאגט די גמרא פליגא דאבוה דשמואל אלישנא קמיה דעולא די טאטע פון שמואל'ס שיטה גייט נישט שטימען מיט עולא דאמר אבוה דשמואל די טאטע פון שמואל האט געהאלטן כמאן מהדרינן. פוקקין לגבי מזבח, לויט וועלכע שיטה איז די הלכה אז אפילו א חלק פון די פלייש וואס איז אראפגעפאלן דארף מען צוריק לייגן אויב ס'האט אראפגעטאנצן פון די מזבח, כמאן דלא כרבי יוסי, ס'קען נישט שטימען לויט רבי יוסי, פארוואס? ווייל לויט וויאזוי מ'שמועסט אז מ'דארף צוריק לייגן איברים וואס האבן אראפגעדזשאמפט פון די מזבח, even though זיי זענען שוין צובראכן, צוברעקלט, צושפאלטן, און זענען שוין מער נישט קיין גאנצע זאכן, קומט אויס אז אפילו זאכן וואס פעלט קען מען נאך מקריב זיין אינעווייניג, so אויב אזוי המעלה בחוץ זאכן וואס זענען מקטרי פנים גייט זיין חייב, דאס שטימט נישט לויט ר' יוסי, ער האט געפטר'ט אויף העלאת זכותא אפילו ביי מקטרי פנים. אזוי האלט די טאטע פון שמואל, אבער וואס קומט אויס פון די טאטע פון שמואל לשיטתו, ר' יוסי דינגט זיך לגבי מקטרי פנים, נישט אזוי ווי עולא וואס האט געזאגט די מחלוקת איז דווקא ביי מקטרי חוץ. געשטאנען ווייטער אין די משנה ואינו חייב עד שיעלה לראש המזבח, רבי שמעון זאגט נישט נאר אויף די מזבח, נאר אפילו אויף א שטיין, אויף דער שטיין, יענער שטיין גייט אויך זיין חייב. אמר רבינא, מאי טעמא דרבי יוסי וואס האלט מ'איז נאר חייב אויף א מזבח, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ויבן נח מזבח לה', דעמאלס האט מען געמעגט האבן במות, און ער האט עס מקטיר געווען, הקטרה אן א מזבח איז נישט considered א קרבן, so לגבי העלאה אינדרויסן וואס גייט אן בשעת איסור הבמות גייט נאר זיין חייב אויב מ'האט עס מקטיר געווען אויף א מזבח. היות אונז זעהן מיר בשעת נח האט געוואלט ברענגען א קרבן פאר די אייבערשטער, דאמאלס איז דאך געווען היתר הבמות, יא האט ער געדארפט עס לייגן אויפן מזבח כדי מקטיר צו זיין די קרבן, גייט אויסקומען אז אן די מזבח וואלט עס נישט געווען considered א קרבן. אויב אזוי נאכדעם וואס די במות זענען אסור נישטא קיין חיוב מעלה צו זיין בחוץ נאר טאמער מ'האט מעלה געווען על גבי המזבח, דער רמב ם שרייבט קלאר, אבל אם העלה על הסלע או על האבן, פטור, פארוואס שאין קרוי קרבן אלא על המזבח ואף על פי שהוא בחוץ, שנאמר ויבן נח מזבח ווייל נח האט געבויט א מזבח. אמר רבי יוחנן, מאי טעמא דרבי שמעון, וואס איז די reasoning פון רבי שמעון, דכתיב שטייט אז אפילו אויף א שטיין איז אויך אזוי, דכתיב שטייט אין פסוק ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה ויעל על הצור לה'. דער מלאך איז געקומען צו מנוח דער טאטע פון שמשון זאלסט וויסן דיין זון גייט געבוירן ווערן ער וועט זיין א גרויסער צדיק, מען זיי careful אז מען זאל זיך אויפפירן מיט נזירות די גאנצע pregnancy און ער זאל ווייטער זיך אויפפירן מיט נזירות. אויב אזוי שטייט דארטן אז ער האט מקריב געווען א קרבן אויפן שטיין על הצור לה'. זעהט מען even אויב מנוח האט מקטיר געווען אויפן שטיין ער האט נישט געבויט קיין מזבח, הייסט עס א העלאה, ער האט מקטיר געווען. אויב אזוי די איסור העלאה אינדרויסן איז אפילו אויף א שטיין און אפילו עס איז נישט קיין מזבח. ואידך נמי, רבי שמעון וואס האלט אז אויף א שטיין איז considered א מזבח, איז considered א קרבן, והכתיב שטייט אין פסוק ויבן נח מזבח לה' איז משמע אויב ס'איז נישט קיין מזבח הייסט עס נישט קיין קרבן, זאגט די גמרא ההיא גבעתא גבעה בעלמא, ס'איז סתם considered, ער געזוכט א הויכע פלאץ זאל זיין convenient צו שעכטן צו מקטיר זיין, האט ער גענומען א מזבח, אבער נישט אז ס'פעלט אויס mandatory א מזבח, ס'איז פשוט א פראקטישע זאך ס'זאל זיין אויפן מזבח. ואידך נמי רבי יוסי והכתיב ויקח מנוח ויעל על הצור לה', זעהט מען אז א שטיין איז אויך considered א העלאה, הוראת שעה היתה that was a one time shot באקומען א הוראה אז ער קען עס לייגן אויף א שטיין. רבותי מהיינו טעמא דרבי שמעון דתניא צום געלעגנט כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא רבי שמעון אומר שטייט וזרק הכהן את הדם על מזבח השם פתח אוהל מועד איז משמע נאר ביי די פתח אוהל מועד דארט דארף זיין על מזבח השם אויף א מזבח אבער ואין מזבח בבמה ס'פעלט נישט אויס ס'זאל זיין א מזבח ווען ס'איז א במה ממילא לפיכך העלו על הסלע או על האבן אפילו אויף א שטיין חייב גייט אויך זיין חייב. פרעגט גמרא חייב? that's not the proper לשון, יצא מיבעי ליה, די ברייתא וואלט געדארפט זאגן, ממילא אויב איינער האט ארויפגעברענגט אויף א שטיין אדער אויף א סלע, האט ער יוצא געווען זיין חוב, היות די ברייתא זאגט, וויל אונז לערנען פון די פסוק אז ס'פעלט נישט אויס קיין מזבח ווען בזמן הבמות, ווייל רעדט דאך בשעת היתר הבמות, אין די צייט איז נישט שייך צו זאגן אז ער איז חייב, ער קען זאגן אז די לשון וואלט געדארפט זיין, אם עשה כן האט ער יוצא געווען זיין חוב. זאגט די גמרא הכי קאמר. היות ביי די במה בשעת די היתר הבמות, אפילו מקטיר זיין אויף א שטיין אדער אויף א אבן איז considered א קרבן, האסט יוצא געווען דיין חוב, לפיכך בשעת איסור הבמות, העלה על הסלע על האבן, האסט מקטיר געווען אינדרויסן אויף א שטיין, חייב גייט ער זיין חייב. ווייל לויט רבי יוסי איז אויסגעקומען דער וואס איז מקריב א קרבן בשעת היתר הבמות דארף עס מקריב זיין אויפן מזבח. ווי שטארק מזבח דארף זיין, וויפיל פון די guidelines פון די מזבח פעלט אויס, דארף זיין everything according to code, dimensions אויכעט, הויכקייט אויכעט, everything אדער נישט? סבר רבי יוסי ברבי חנינא, קרן וחבש, די ramp, די corners, די ramp, ויסוד ווי מ'קען אריינגיסן, ורביע, ס'זאל זיין square, מהו שיעכבו בבמה, אז ס'זאל קענען זיין א כשר'ע קרבן אויף א במה, וואס וועט זיין טאמער מ'מאכט א pentagon, יא פינף corners, גייט מען יוצא זיין אדער נישט? אמר ליה רבי ירמי' תניא אונז האבן געלערנט בפירוש אין א ברייתא, קרן וחבש ורביע ויסוד מעכבין בבמה גדולה, ביי א במת ציבור, דעמאלס איז אלעס mandatory, אבער ואין מעכבין בבמה קטנה ביי א private citizen פעלט נישט אויס די אלע זאכן, on that note, א קורצע ווארט אויף די פרשה. די פסוק זאגט יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפתים, די הייליגער רבי מיילעך צוטיילט עס on a play on words, ער זאגט יששכר איז אותיות יש שכר, די reason פארוואס אונז באקומען שכר אויף א מצוה איז ווייל אונז האמיר א זאך וואס ציט אונז צו גשמיות צו חומריות, ווייל ס'איז חמור גרם, ווייל די חומריות איז גורם אונז זאל מען האבן די אלע נסיונות, מה שאין כן מלכים וואס האבן נישט קיין נסיונות באקומען טאקע נישט קיין שכר, דאס ענדיגט צו די פסוק חמור גרם, די חומריות איז וואס געבט אונז די, די גשמיות וואס געבט אונז די, אונז זאלן באקומען שכר אויף אונזערע מצוות, ממילא זאל א מענטש נישט complain ען. איך האב א נסיון, איך בין דורכגעפאלן, ס'איז אזוי שווער, וואס פעלט מיך עס אויס? Imagine א electrician, מ'רופט אראפ א electrician ווייל ס'ארבעט נישט די עלעקטריק, קומט אריין, אוי ס'איז אזוי טונקל איך קען נישט דא ארבעטן, דא, פאר דעם ביסטו דאך געקומען, פאר דעם האט מען דיר גערופן, ביסט אראפגעקומען דא, ס'איז אזוי שווער די נסיונות, פאר דעם ביסטו דא, וואס complain סטו? יששכר, חמור, גרים די חומריות איז וואס איז גורם, on that note, have a wonderful evening, thank you for listening.